Pes, buka dong Pes. Leo terus Leo. Halo, cari terus. Hehehe. Iya, di request berikutnya. Sa, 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 sa. Nomor sada doho boru cinta. Oke punya doho rahasia. Penampilanmu, habur juonmu, uten sapulu dia rahasia. Penampilanmu, habur juonmu, uten sapulu dia rahasia. Melujak rumah tangga di anak doh paru pemerintah ala lima di hamumang nama doh nami naik gua tuh nami tuan gudang nami ala dia sejumuluh hayam bersetabi tua mata diwata nama doh palangi doh tano doh salut na doh tu na tua di huta nang salut nama akka panggogomi atau ngamang nama doh nami pasaha maju alu-alu nami tua mata diwata nama doh pasalut na. Mulai ati mamang namaro nami tunga di pasato betu tua lulu nami tuat tariwata asang gia tutu salut na kaulon nami di pasu-pasu jala tutong di bagan salah siroha atong pasaha majo alulon nami tu saluhut na tua-tua ni luat namion asa tutong di bagan satayang nasida tulus salut na kaulon namion pasaha mamang. Mulai ate mama kayak tung dia hamil nomor lak dosa. Salam mengalak kami hujulo, salam mengalak kami huapirang. Asal tung di pasak amat teraja. Inata panggogomi di 2 tahun. Pasaha jombang alula nami tu panggogomi di 2 tahun. Matu tuh atau ngamang siajur mula gemura, siajur mula gabi. Asam mar mula gabi mar mula soras kami. Di udaon nami sadarion. Baik namang godang mula-mulai. Nunga di baik komang godang mulai-mulai. Sok kata hata namin nakinga itong dia. Marlak dosa kami at sa bulu husok pahami. Nalia na lulu. Dapat to namang godang sopa-sopay. Ya, kasopa ma salut na nahumanin kita. Iya, mar putar kita, mar kanini. Asa lihat panggabian lihat perhorasan di hami bona suhut lasonima satu paparan di opui si Raja Stepang boru beri dapat to namang hugodal dia liati abang.
Jadi songoni Aka bapa nami salut dari tanah marah-maranggi. Ina rohak kunian molonakan nomor 10 ban dos marwat tadi. Dang polo bi ada alas rohat sih kan. Ala merdomu tu waktu ngatong ada pakateo di Tonggoroja kemarsi pangano do hita jam sada. Jadi mol tarengot tu napa tor paru main can ele na ima di hita salutna dos marwat teh. Adong non acara ni anak tadok parometa merede nasida salas ni rohatan do disima tapa sahara ka bapak nami salut do yang udada nang songoni do akra na mete itu nami salut nada ubo to de belga ni rohamunai anai molo tu ben non di namare dia kayak itu do edam las marohamuna itu tahu an soni belga itu saudara kunaki di panotoroni itu mangalia masuk di hidup boru asa sida tor hita saya sama ozir anombai iya jadi songoni ma alo ngado suruh hatta itu kuasa hatta ni ma amang nama nami asa tinahu kual letio binai ku panah hatan main amang sitiu dio ape ku hatta hatan horas jadi songoni ma dia katulang nami hula-hula nami saluhut na rap sabar dalam baham tulang doh tu hula-hula nami hula-hula dari abangan mulai siapa nanti hari satu pangulian nami pangulian poso hujung kami non hula-hula dari abangan rak masuk bahwa kapang apung jadi songoni ma di hula-hula nami marga majutak narosian seperjut sodi doh ido tatong udah lagi oh ido jadi songoni ma hula-hula nami siar gijang satu toru siap ponani hari satu pangulian nami pas tayo partikan Tuhanmu tulang asa manggora mahamu bonani hari nami nebaho parbonasi ulalahi bona tulang sagala tulang nami nebaho sikiro hula-hula nami sikiro tulang rorowo si tanggal hula-hula nomor hamarangi purwa lingga nebaho malau situkir lipong girsang malau hula-hula anak macai sinurat sinaga lubang gaul nebaho barus simajutak sinaga dohot hula-hula nami hula-hula diopung nomor tina dohon roma hawa katulang sigiro dohot raja silahi sabungan ramai taison sudah hita tulang ni beretaon opung na sigiro song-soni mang paparan yopui raja sila isabungan ramah hita dison pangulian nami salutna bayi namang gudang panomunone ya baru nami di jalo harus bibir dibuatin akar ratulaka iya horas mahita ratulaka horas Roma Rajai, horas maapu. Iya tatogu mana sida, tatogu. Iya, iya sambil memundur kita, iya. Iya tatogu hutongan di bagasta. Iya, horas makatuang. Iya horas. Iya. Ubasa tayo partikeron asa pitahang godang muna tulang. Kami songon poras birtu raja baru nami. Raja yang baru nami sedang ngembau. Gabi. Asa marmula horas mojoho nama lo nami.
Songoni mana malon nami. Naing pasat boras firma hami. Tu raja yang guru nami raja istang bau. Bayan majo musik nau partusi. Iya. Iya, sambil bata jalan atau hula-hula tak? Tajalan bata jalan.
huton. Gabi pun. Nak pesaru margatai alai bida jalur nade. Jadi menurut soni pe aror nami dia tulang naru muna so tulang ni beri nami do jati ko las maruh muna. Ilo na tua pirma bokki baul mapasalongan pirma to dimu jalu na hasu huton sai jauh makapasalongan. Soni mata ni baras percak kami tulang muna tulang naru muna tema. Gaya mandi rajai. Yang baru nami besok kami rosa luhutna mulai sian bonaniari satu hula nama tinodohon. Ima songon nama kalason. Ima naung tabba jabu-jabu di hamu raja yang baru nami. Ima naung majalo paso-paso pernong sarepeon. Ima ianak do baru ni huriai. Siat di Batam marhite na posona. Marhite yang baru disok kami rosa luhutna raja hula muna. Songon pasaton boras pir. Asa songon don situ tua madahon ang baru. Pirma boki balu-balu pasalongan. Pirma saluhutna todimuna raja nang baru nami. Julu-juluma nang yaka pangomongan. Silu doti mahami sian raja hula muna saluna. Mone ate. Las rohanami di haroromuna di tikyon. Las di pasar tamu tuh kami harbubir harbui silas ni roha. Dohonon nami badi hamu kampung nami salutna hula nami. Pirma tutupoki baul-baul pasalongan. Pirma tong di nami salutna parkeling menon. Jauh-jauh manang di hamu akatulang nami akapangomongan. Matutu. Akatulang polo be di tikyon. Negrohin adu hamin yan pasarto sopan nami. Alehu berkai partikia tulang bolo tuh ngalupe. Rajai manotor. Tebak napas haton ulos. Upah pumon. Las marohani rajai. Gabe. Ala di tulang. Kalau nggak saya si ulota asetor pita tulang masih si tiuti. Gabe mah dia raja yang baru nami. Songoni mah di nama lo nami. Anak saat adat nami pasato boras spiritu raja ni baru nami. Atong di tahu mol tio binatu panatan. Bae mas tio lasu dapoton tua saatan. Mana mang? Bangarane mah hula-hula nami. Hula-hula dan dia bangan. 5 juta. Horas. Upas hatai yo partikiron. Jadi soni baka tulang ngepung. Mengaso maju kerajai asa ujung hami. Anggi di uhum muna. Anggi doli muna hula-hula nami 5 juta. Soni ma duhon nami di hambu tulang nami opung nami salutna. Alani partikiron upas hatai matu hamu tulang nami hula-hula nami 5 juta narosian Medan. Minarong di hutaon. Baru bere dong bere nami. Najuk pang nami narong di hutaon saudara mahita akara ni raja. Songsoni mahita. Dohot horong ni hula-hula nami salu na. Oh. Iya baru nami. Pamulah kamu jotik karhudula dia kampung ton. Hutan nami. Nungara di hami. Upasatai matu hamuna. Tongoni baistikion. Abang nama lo nami. Asa hutong-hutong hami, hutogu hami. Tulang nami, hula-hula nami 5 juta. Baik namang gudang na asa hu jako kami haroron hula-hula. Iya, Roma aja, Roma. Oras mari hamu hula-hula nami. Iya, tak jalan. Jalan kamu tulang kami. Harga dengan murah. Iya, horas mariamu. Hula-hula kami naros Medan.
nungasara Orok bina koroki Dua roha nungadomu Di padomu Tuhani Oh nama doaku gawe Dongan bengkel dongan susah Budak behita bersirah Salireng di tangan Ahorogi maan Sogora makahorogi ho Aleha suruna Ayuga huto Ayuga huto Ikon ho arogaku ito Dengan madura Hona marogaku gawe Dongan bengkel dongan susah Budak behita bersirah Salireng di tanah Ahologi maan Sogora makahologi ho Aleha surungan Ayuga hutono Ayuga hubilito Ikon ho arogaku ito Dengan batuan Ahologi maan Sogora makahologi ho Aleha surungan Ayuga hutono Ayuga hubilito Ikon ho arogaku ito Dengan maduan Ya mato jo mobil pengantino bersora-sora Mobil pengantino Dua holong nungasara Orok kirang korobi Dua roharung gadomu Di padomu Tuhani Oh nama doaku gawe Dongan bengkel dongan susah Budak behita bersirah Salireng di tanah
Holongi maaf Sogono mentalania Area surungan Airuka hutoro Airuka hubilito Ikon homarong aku ino Dengan matuhan Oke. Jumi Ikerong Dan natar lupa honau di ngoduki Di parmudu-mudu ho Di haholongi ho Dohami anak kono Hadua Dengan margogo autahe Bano sokudo sude papai rapi. Bahenoku hosona Bahenoku hosanga Damang dai nangina murjui Ale Tuhan Ramoti matoko Iya di hita mau langsung mau didetka. Masuk ke hita juga. Si tangan mau ruere. Iya langsung pak. Siadani nang tokinai Lehoru murna Satu Sahur matua Lehoru Hanasona Satu Mardini Marnono Kami Tuhan ramoti masa duna. Karena marholong ni roha. Naroa pala di bagas satyo. Hadua Dung margogo autahe Balo sokudo sude papai rapi. Bahenoku hosona Bahenoku hosana Damang dai nagina burjui Ale Tuhan Ramoti matoko Dagi Dai lagi Pada sai Pada mana Siadani nang tokinai Lehoru Satu
nami dok paruman nami ima helani rajai dok boru ni rajai mengatung ulirohan nami raja nami anggia ma songon padok ni tua asim mau tu sira tong itu gaul akan api nasa menon jadi sebab satu nami tu rajai malati godang madi rajai saur matu amak kadamang dok dai nang olak net tujuan narion so ni masih dok nami malati godang Ima tu tuang baru. langsung ni mak enak ku dok di boruk di parumai peparma pupangidoan muna pator namare dehita rapat dot rajai hula-hulat tak disonung abe pungu jadi si rono nami sian natoras anggo mengalului hepeng namuran hula merede hamu dapat seguni jadi nauro isi saya mahola nom hamu merede unang merede no kamu bola nung mula sian non ala nomora mengalului hepeng merede macu hitan hamu non saan unang be alai omai nang pargunahom mau nanilian yakan namar kolong ni roha bola tung sonope nabu terpatu pahami seluhut nadi sian orang tua dot aka namar kolong ni roha seluhut na iraja ni aka na tua-tua dot aka rong asahuta uli marohamu anggia matar paso-paso pero ni tuata tuamu na tiodai nang Ya, sorry betul lah. Selio marti sake. Gabi, Oi mak, Mas. fama. 10 tulang Mak, 10 tulang. Di hasatan nami tu tahu nggak di jalan pas yang baru nami. Tinahui na voltio, bina itu panuhatan. Bain mamang godak tio las padomu satu hasahatan. Iya. Oras, oras, oras. Ya hupasatai matu hambu baru nami. Oh di sono hupat pahami. Tudu-tudu ni si pangaron na susadia. Ima tutu. Molo tung song nopi tulang. Na boy huwai kami mengadopi hamu. Dari ala ni hodit. Nasa Markota, Ada kamu jujur. Jual neron. Nasa Asa Markota. boy ubal ga si aron si pasato nai beral kamu. Jaka udah Molo aron na si Markota, Asa Pak. horong nai mahatan ni nama tua. Titi matong na tinopa horong mulai si rumah. Marang sodia pe uti sosadia bina buih pasatai mangarupo kamu hula-hula nai maju tak do rombongan na. Amat tadi bawah tama tong pasato pas pasuran. Sudah buat pahami. Ima tutu raja yang baru. Ano petalusi. Gabi tulang. Nah, Ya, hudur mai tong ando se. mamar jalangan. Nyon nasa Markota, nyon. Lihat di tihita melati nang dituhatta. Tikion nung aroha munaki pasaton. Pagori si panganon ng ujalo hami melati man dituhatta. Gabi to. Rope hami sonari lapasaton deke situyo. Deke simdurudur. Titi na tinopa golang-golang rarauna. Otik susah dia deke pasatami. De patamang gohi pas-pasu. Emma tutu. Tajala. Dapot. Jadi pasatami tu amun ulo nami raja si permata. Lapas haton abatu ngadong nalau sila nomu tu berem tulang. Non. Gabe raja nami. Iya. Kayang. Jadi doa tulang, Anggor, harapan bro. tulang, semoga kalian menjadi keluarga yang bahagia. Di sini deke mudur-udur, harapan tulang tetap kalian menjadi satu hati ya. Jadi selamatlah buat Ya, mereka. Sabar kainang jolo Terima di kasih. baitang yang asa marisipangano kita. Ya, nomor ada. Deke dia kabapak gua. Non, deke di hitan orang-orang di bapak. Dah, saya ada mak. Dus merata ada mak. Oh, baik. Dus. Song ninang diholay nami. Dison adok kubay kami. Song deke namokmok deke natiyo ima marhitidahan nalas dipinggan nahot. Molo pinamaing songonon naboy tarpatu pahami. Asi tulang mo. Asi marohannya mata di bata mamasum-masum beraging nami do to dinami. Horos mahamu hipas manak kami ak katulang mo do akopong mo. Mau lihat salam salam.
Ngasiap. Aneng roha aka nama kahologi kami pasal tulas di rohana. Paniroy, Baik Paniroy. tahu partusi. Ya, Bojo ya, mah, bojo. ya. Jabarmu Paniroy. Iya Roma habo bang, tadi mah harus keluar. Iya, Hidup Roma hita bang, Roma hita enak. iya Roma hita. Hidup. Kurang pintar mula apa kamu? Sambil diurdot, sambil diurdot. Hehe. Oke. Ya udah pintar pun aku sekarang ada. Udah. Nomor sada dodi. Ya udah pintar pula kamu akan baru. Apa itu? Ina muda nabi. Udah pintar pula kamu dah. Ramai jalu kita dong ke masuk. Penampilanmu habur juangmu Bute sapulu diau hasia Penampilanmu habur juangmu Bute sapulu diau hasia Boleh ada mah kawan baru, boleh ada mah. Boleh ada mah di harus balutna. Sama baru nabi. Molo sopa jumpa sadari dopo Dai di gula Pae di dila Ai molo so Dila puku hoito Dai di gula Pae di dila Ai molo so Dila puku hoito yang marga busawito aku cinta kamu dan hada-hadaku itu aku sayang kamu ai holang podo biro hati
Satabi godang di loloan ulaon las niroha. Parjolo sahali maule ate godang upasahat tami tutuhan. Di sialamai napasohot anak di bagasan las niroha dot hasehatot. Alesaotik sa tabi godang. Humaydo tabbasaotik hataon. Nakim marpangido piau tubo na suhut paudio di suhut na hudapot tabi di hutaon. Sa tabi godang. Bapa molo hudok kopeon aso tabba tudeng ganda do hita hu pudian nyari do ujolon nyari. Bapa pinopar ni opung topu gobar tolu opu tuan ludak opu paturogi opu labas buasa penakim merpangido kami aso adong do hita sisada boru pasohot anak aso bodoh hita marsulul bopan idu nakim merpangido kami tu amang padua disuhut jadi ope ala torop dohami pinopor yo pugobbar kebetulan nasadarion na taulahon di bagasan las roha berhite hatani Tuhan pinopar ni opung paturogi jadi isodok ke patuduhon ta bawah hita na torop do terlumowi na hudapot tami di tano persiraganon jadi molotung songod dia pennon perhitean las nirohanami disada anak dohita molotung sada pennon pasahaton ba marhite tangyang nami say gajang ma umurmu sehat siang giat ma nang majalo pasu-pasu berbagasonon say hatok ma dapotan marhitehon baga-baga ni satu hatta ima jo hata sianau songon naha molo hataon marsita bota-bora dohami tabay damang ma do dainang song-songoni mangarade maburu nami natapa pungusinakin siap-siap mangang boru. Jadi ala dilihat detiki na uli na ganot tulang ima nama jalo pamasumasuon na kining inang bao doh lae lau mabayan rumah tangga ni baru sehingga ma rumah tangga ni inang bao nami dohot lain nami kayak rumah tangga si tiruon dijulun ni hitam manang terlumbung me julun ni debata jadi lasrohan nami tulang diulaon na pinatupan ni tulang apala diobason jadi hurok ma ay tadda tulang dorahami na jong masude ka tulang terlaba na kining bo amala na bus tulang jadi molo tung sungod dia pen tulang pangurupion nami aka hamila jong-jongon na boru bere ay ngwaw bere mau las marohani tulang dok na tulang tang nama kulit tami tulang iro penabuyan na tupatupahami soni mahata nabuh patahasami tutulang tunat tulang do keluarga sudah terlumumi matu pengantin baru jadi ala bere ruhami tulang ala ucul hai rumah tangga terutama pengantin baru dangadong natama separ sekolah nang gona rumah tangga damang dah ikomersiajar do terus ai hubigi hubere ngudangani melalui itu si gokma itu guru na SMA siani do dapat tahu dengan ini sia daerah Medanado inang bawon ape tulangon sia jumarabon to tubire do akaruru ni para daton do akanasing daerah urok di si ikon marsiajar dohamu satu sama lain kekurangan ni nang bawa manang kelebihan na ikopuri calon ni leku ayah teteban iya perjolo mau lihat di Tuhan la ditik kesadarion arina tulaiku pengantin sen hamilem tubuni berum mahabiate kota tinggi lana dojuno dohita mungkin au pedang kita dalai kurang nabere da tubuni na berum mau kan jadi perjuru kami keluar kawan dok selamat berbahagia mari lain inang bau ima johatan perjuru tulang na besa molo tuk pesoko peronami aka ibe berem
ba ras barwari tulang ate torok supige bi amiro kana pitbus itu dimon Morotung pe ada kuwa kami sawat songon labi di tangan nami song pangurubian nami itu tulang otisus adiai agi matong tuata na masu basu acim matong tusire tulang patuan di tulang manis me itu gula matutu songon ibate tulang nalagu ay gula madoko kata tulai kurang mungkin ay nepus itu di muna do hami asal nama biar tulang haroro nami do akawurumon do akawahukumat tulang suluk boti mami tulang tujuh Roma kami mendapat dengan tubuh nami raja dengan tubuh nami on yang majalang nasi dema kami bam mazomang godam si raja parnai maju nama kuda ayo ngarok kata dohonamu nang marsial usan yang mengetutuan kami nang di dalam pola rapat mengapa Iki papahin pesta parnai tutari raro sadari roha kaso jari marsioli ya parnai parroha mai dengan tinggal nai apato ari do parna si toccano irena marsioli ya nai apato ari do parna si toccano irena marsioli ya si malugon parnai di saragi hona si margara kamu sema tutano karo parnai di bahemba di si margati ai molo di tano papa parnai di bahemba si baduare kamu sema datu selatan parnai di bahemba di si dalimu kesari apora anak di parna tukar socari doi agora ala di Parma tu passo cari lui Marsiolia disiala di leho do hita tutu sadarion ari nauli ari nadenggan boy hita tutu ima songona melaksanakan pesta adat ni lenami di bagasan sadarion jadi ido tutu dihamu tulang doho na tulang dison hampe tutu tulang totondo marut madok molate tu hamu disiala tutu songonot tulang nungaboy di bekamu pesta ni lenamion doho denggan asanggia matutu tulang tujulan narion selam tutabba sehat nama hamu lam tutabba nama aka ubur muna asa boy tutu nalao peuti tonon de akale namion tuari nanengro jadi ido tutu tulang
kami pengen nabudari do natari dangboy etor Rosian Medan nalau madapotok kamu tuhu tahun jadi ido tutulang om matutu di haroron nami beremuna lasmarohamuna natulang do tulang tanya ko kamu tutu hamya ke beremunon saluhutna dapotan akka japalan nalobak tujulan narion jadi tulang mau lo petung songonan not boy sautik na boy terpasahat tami tuhamu songon silas ni rohanami madapotok kamu tulang nami di bagas sadarion lasma rohamuna lasmanang rohani todimuna jadi ido tulang tersohon hatau pasar dohonokku asa ador haduk kamena togu-togu ni lobu ador hatiti togu-togu ni horbo nanang sarot matua mahamu natulang do tulang payudu pahopu sa tunamar nidi sa tunamar nono Matutu. jadi ido tutu dihamu laiku ba ima pahiuti hutamu di ngolumuna sigano pare totong matutu matanya kamu tu amat taribata asa anggia tutu dileho tuhamu aha akan ni parsita ni rohamuna aha aka silas ni rohamuna tujulan nareon asa anggia matutu amat taribata namangalehon aka silas ni roha dihamu leda jadi nang soni pelae tanyang masih tanyangan mahita tujulan nareon asa anggiat bohita pajupang marlas ni roha tuari nang ro jadi soni majolo hatanami na jepek na sautikon jadi ido tulang manang pe otik susah dia pe tutu na boy terpasahan nami tuhamu asa si titik menasi gopa golang-golang pangrahuna otik susah dia pe na boy terpasahan tami tuhamu saya tuhat tali batama na manggohi aka pasu-pasuna jadi kasah itu Nima nang dinabarum songon nama sai di perlaw ni nabarum adong doy tinggalon isipan padang nasawatik diho Pajono itu, Pajono. jadi sonari ipasahat nabarum ma ate las maro abda bae mai tunadenggan unang ijual ada bapa nah itu minta lor kami nabarum Enggak ada baru, enggak ada baru. bereng-bereng ngomong tidak ingin nabarum hida so ni mata nami gabi na baru nang bola tangis na baru lasmaroham na baru dah langsung bapak saha na baru ni ulang polomar musik aro naki jadi tema bajole jole pasano ni nang udamon iya ya maksud tu lah kan gudang na nusada may torle maju hunu tutu ni hutan nasianan oh loh iya STM na siya kuda juhar ari sa parna oh loh STM na siya jumaraba na kadong ahana anggaran iya iya nga na baru tangi ako para mami sa turong hato dapat alas ni roha iya dahok perumen na burungi iya mau lihat Oras menjana gabi. Perjolo mau nanti pada hona tutuhan. Ada satu patikianon di dahi pasal 12 di roha. Soalnya mani dihamu abang nami. Keluarga opung Denny. Kami di zon abang akang rodongan sa ari samu. Narong dibukaho di hutan juhar. Jadi di bagas sidario marhiti haroron ni arsata di bagas tekion. Di mana marsiala mai. Naung majalo pasu-pasu perbagason imanya anak kota. Sebagas juran Tuhan ini marhiti na pasunay. Atau kami siya dongang musarisan. Matamiang nagamos. Asang giya ma. Yan anak kota na parobeta. Nagabi rumah tangga na berbahagia. Di juru di tengah-tengah di juru masyarakat ng tungiman ng European Tuwata. Jadi di bagas salah sesuatu di bagas tekion na bang. Di haroron namin di son. Kobar siya doon sa rohata rin bang natapatuh baroy. Kita na napatupahuni, kita na mabayan, kita na majalo. Mau na pitong sono na buta pasata, may sa dungam muna sa risa, narong tapatupah dito juar. Las marohawang na, dinarong na magkurangin namang na diyan na hurangan noon. Dari sa namang himusay, buhay na mas patagkasan. Gabi bang gabi. Mau dati ma. Di hamu para musik nami. Ala na yung pasahat, tupak nami mahami, tutulang nami, bedabang ma laguna, marolopolop tondiki. Gabi ang gabi.
memai Sailas roha kumandongi Sorak di kiki Tunjuk bang Yesus Tuhan ki Boti nama ngacaria Karban balas di roha Sorak di kiki Tunjuk bang Yesus Tuhan ki Bihal holong naroh haki Tuk nasoboy bematoi Mapanado manatapa Pikol na tu mangihona Sorak di kiki Jujuk bang Yesus Tuhan ki Tonti nama ngacaria Karban balas di roha Sorak di kiki Jujuk bang Yesus Tuhan ki Haleluya. Iya, jadi songoni mak mau dorong dobek kan? Iya, jadi Pak Jono kusud bah. Ali ketik nabi rengau budo. Songoni mah paru meda. Songoni mah nak ikut jompu tombu do hanon. Pilih dulu belga nih, jompu tolu kali. Pawas suku kantung ni si hadit dah. Kau coba macam goyang. Ojak tu aneh. Ya bet. Ya, tapi reng maju. Pak Gopak di paru. Buat menang betul ya. Iya, kau tolu hari. Iya kasih sama. Oh, ikut di Bandung khusus tinggal teh. Iya, banyak ambil. Iya banyak. Iya, kasih sih ke shooting biar ada nanti ditengok. Perek kuson. Iya. Sehari naik asa tubuh godu-godu. Buat mainan. Iya. Emma tutup. Boleh hati mak. Jadi Sony mah dihambu baru nami. Padi pesamu padu pahion dia ka hahanggi nami do pariban nami teh baru nami salutna. Nomor Ala Roma hami barbur mata potona adoli nami lingga tutur nami. Pas ado titimarak lupa mau sin obat tu si. Ada lagi ada. Horas mali hamuna. Horas mah horas. Raja dengan tubuh nami dengan lega tutung. Hatannya dua turun madokon. Tinitip na sanggar. Babain huru-huruan. Sinukum marga asabinoto pertuturan. Iya hamuna tulang nihela nami. Marga ahado hamuna. Mulai tema di sukun-sukun ni anggidoli ni ba. Iya marga nami anggidoli. Marga sigiro ma tu tulang ni bere nami di son ima helamuna. Mulai tema. Gabe majalah horas dia. Selesai sabungan gabe. Gabe majalah horas dia hamuna adoli nami. Lenga-lenga tur nami selesai sabungan manak sigiro. Dia hamuna adoli nami. Dia hamuna adoli nami. Lenga-lenga tutur nami marga sigiro. Rodo hamang idoli muna marga majuta margana. Mata petok kamu na adoli nami. Sigiro di lenga-lenga tutur nami. Raja ringon tubuh. Di son hujal hamido. Tuhor ni boruta. Ima beremuna nagabe hela nami. Alani i. Dia hamuna adoli nami. Lenga-lenga tutur nami. Gudang do hujal hami sinam boruta. Alani romahai pasahato tuhamuna. Tung songo dia be bolonna. Songo dia be memena. Las marohamuna. Titimana tinopa.
hudung malas ni rumah tuk som masih nawin buruk tanabuhi pasat tami tu hamu narada di hulu haduli nami linga tutu nami di bataman manggoi basu basuna sonari burak mahamil pasat tu kamu matana Jolo pasat tamu mah. Ido. Ima. Jadi mulai tema kisi doli. Nunga di pasat tamu tuhami titin marakup. Gabe amang. Marhite titin marakupon dak puluk rohamuna. Jadi pasat tamu tuhami. Gabe. Jadi namalo ma berekon helamon. Namalo ma baru tahun. Gabe. Boy di bay kalakon na dua sahudulan marga sigiro do marga si majutak. Gabe. Alani aparasidoli. Marhite titin marakupon. Hamu matutu pangitubu. Hami ma painudun. Gabe. Alani marhite titin marakupon. Maradopon baru tahun berekon helamunaon molo hami di jolo hamu ma dipudi Emma tutu molo hamu di jolo hami ma dipudi Emma tutu alani nang hujalo hami titin marakupon mardalam may na parbabo paihuti robian horas mahami na majalo sa ilang ditapay tuwata madihamu na mga lay Emma tutu songoni madihamu lay nami ibotokku ngahujalo hami titing marakut sidohonon nami tuhamu ido balitang ma pagabi tumadak ko sito duat arimu edo lay ito gabi ala ono dang marsi paulolo Emma tutu di masih pasoton nami songoni manang di bereku do di boruku marhite na hujalo hami titin maraku di arisa darion boru di jolo ni marga si majuta bur si majuta ko ito alimolo di jolo nami boru sigiro do hoday toda nga hujalo hami betetin maraku alani si dohonon nami muse ito boru dohoto bere ba dohonon nami ma hope jebui tong doy margulang-gulang mang nasya dia pe bere mangalak boru tong doy boru ditulang Emma tutu ima si dohonon nami dokoma Ulalay, nama apa ulay? Ido. Jadi songoni ma dihamu anggi duli nami si majutak. Emma tutu. Pori atan bangon. Hami be tutu taruli ilas ni roha. Imani nang mangalap. Pasu-pasu padong sarepeon. Ibu ruta do ibere nami nagabehela muna anggi duli. Emma tutu Taruli hami do jud namar saudara. Emma tutu Suang nang sinamut na gorang nang pinasaat ni raja niyang beruta tuhamu ang gidol nami raja si majutak asa song sihatan ni sibutu ama ang gidoli Gabe ibut matibaho ibak kusalian hor sama namin na namadzalo hadoli muna hugabe na mahamu na pasahaton Emma tutu song ma sian hami hadoli muna di ang gidol nami raja si majutak Inamatola Adoli Gabe majalah horas yang permusik nami ala romah macam betul hadoli nami liga-liga tutu nami memang musik nobat tuh sih Gabi mah. Ya. Satabima amang raja bolong Satabima ina inang sori barang Satabi di hamuna Otang adong asahuna Narotu pesta lucu
tabi hau naria taro sai hona sitabe nunga ulur behami doho pargolo maka potong kamu tulang di pangolio narai pasahato titip maraku po naro tu jolong guna naliat nalolo bulung namar tapu bulung di simar hasuna di jalo mati maraku hidup mahata pasu-pasu dakani haudula balik pacaran irere saya hotoi moru ditula morli seperi ala pere saya hotoi moru ditula morli seperi ala pere saat isolu sai sahatma tukar horas ada horas ma horas ma tutu Oras. Baru Raja Sanggang. Gabi itulah, gabi itulah. Songoni madi botok kuake dot di lekku. Mulate di debata. Mulate nang di tuhatta ala tongon apala di tanggal 22 bulan 2 tahun 2005 di nama jalo pasu-pasu perkosari peon anakmu nagabe helanami boru nami nagabe parumemmuake las di sokong pasaton ada nagok tu hami hula-hula muna mereka simajuta nungalas rohanami jadi basikion lai do di botokku Roma hami tong hula-hula mereka simajuta pasahaton ulos ni pamatangmu alai bolo ulos ni partodiommu Jehovah memang ulosi bolo pesongonon nuang persorion ni ulos na bu pasatami unang bereng lai ito sian rupa ni ulos alai bereng ma iya seni rohanami iya seni rohata namang ulaun bolo uloson ito simbol non alai rohata ima asaboy hitanyan marsia jojuan rapak kita mangulaun akan nadenggani tu anak tahun helanami on do tu boru nami paru memonake tapoda budai bola pesono na botar pasatami las maroham le las maroham ito asanggiat marhite ulo sototong dileo di hohai pasot dileo kencang ni umur asaboy totoko dina marbudu-budu mana masu-masu dia kapaparamu salhunna ulo sono pasatami tuho saat ina solu satu batean upasatami ulo sudah kacangon saat mai tokku laiku tu panggabean satu parorasan totong matok kamu saya diramoti tua Ya musik na baik musik na tong. langsung Ya. ulos pasamoto baik boros betul Ya, dia. pasahatoku matu holai sila sapon pasahatoku matu hoi toki daribo bangido atu Tuhan marhite-hite ulos pasamoto tajalang anggiat mahi pasti pasyalah horas-horas jala bengkek saur matu ahitabe anak minum Ya. Horas. baik tua jebolo pe agak sekoi be kami mangelik kami asabota pasti kemudian saya ulang nonang boru dah apal tulang nami raja gugu marujungolu apala opung ni parumemon Gabi. Oh, lo gabi. Dan helaku. Tadi kalian Inang sudah diberkati di gereja, sudah sah menjadi suami istri. Jadi boru, Tuhanlah yang memimpin rumah tangga kalian ya Inang. Selamat berbahagialah, selamat menempuh hidup baru. Jadi dihamu helaku. Nungadong do tolu tau kamu mardongan hela dohok borukon. Jol mana burju dohu berek kamu. Jadi sayang gia matutu di haburju kamu mada tutu damang dah di keluarga di simajutak dah. Saya hatop mahamu Inang borku dililiti andor muda Inang. Matutu. Iya.
Ima tutu di ho inang dotamuela. Di sadero tutu nunga majalo pasu-pasu perdongas dari pihak kamu siat jorong Tuhan. Ba pagidoannya mangido mahita tutuhan ni jala hape tongkotang ekon nami hamu di perumah tangga muna asa totong gabi rumah tangga na berbahagia hamu rumah tangga na damai rumah tangga na mengului poda sian akka na tua di hoboru burju hoi nang burju mar posi matuam akka keluarga asa totong inang tadabur ni raja ho marsi hawlong ang baham asa totong gabi rumah tangga setiruk hamu tujuran don so rima naboy terdohok kami siap kami tua muna setu hatta man dongani persari pemuna sampai rori hari-hari mengikut di sampai doson hatta tua bitan sumrisma ubut sumorok anak petumuris di hamu bor bitan torok betul saat disuluh sama tubertian bolong asai pa lekami ulos hela tuhamuna sesama musaluna gabian huhu oras-oras betul butima dong termusik nama jo oh jadi songoni make dihelaku tarlu mobi madi boru boruku mesti siap menjadi istri seorang prajurit alana kapan saja siap dipanggil untuk membela negara ke unangan non hola di jauh hela utusan itu tangis so siap poisi kita boru dah dosro hamuna son hatani bapa nakingani rapat kamu tu dulu rapat tu turuan asang giat tu tahun naro tu balakla tu busikoru di dulu di purbatua tu anak tu boru ho boru dongamuna dongat tas satu sormatua heden tak berota dipangidohon anggikon boloboi de tehom majo inang song na jagoro musi pare denonni si matua na burju asa burju na si matua non iba tokon tu boru namion ya boru maju tak dorom sih pare de denggam bain walau bering hira boru sinaga di ay song no do parni jabu amang boru Beda-beda tematik. Ba mainang Gabe bang. Gahono maboru hamina tua mo ay ngaro berokapi nati nodo mirohami borhat maho tiur malakami manang didi ape marhuta homuse Hidamardomu hasia Lihutonon munamai Helaku siado bandi Horas maho uli nang dipimi Digonggong ton diki ditupak Tuhan ya boy mayapel tu lah boy mayapel Sabil madiuloso nama. Tubuh malang ladainang tubuh sikoru tubuh anak koinang tubuh amporu asa marlu gamahamu kisada solu mangarulu inarikon jalan dingolu sai hot maho
Apa yang ano pe mangalian mandar. Boleh pasal apa mandar? Mahoboru Marsia doba Marsia cuan mahamu Horas. Pasat maju inang mandari, jelo mandar hela maju perjolo. Baru pe pasah musim non artana tapapungui. Allah, ilo pasti. Aka berangkas senor kucina leka muna tulang. Dok mata na bang. Ima tutu amang hela. Dison adonggo ibok kami madar hela. Dadadok hela kuamu. Pangiduan nami. Pakai abunga madar hela tu peradatan 7 siakat mendengar madarun ibek kamu buti ba. Iya. Lah pakai tu peradatan. Iya. Una boleh pakai hutwa serata. Edena. Sabar. Pinasada itu hari Tusoboy Sirangodi Tunggu bahar gue miron. Satulah. Osma Horas. Roham Inang Borumi Dongaku gabe Saur Batua Ima tutu inang buru. Dison adonggo sebagai tanda kasih atau tanda holong. Siap kami na tuan boltu kolat tuhope ipasat kami boru. Nung sira pancalua mahamu dahil ada. Las semarohamu. Yan ipatupahami udang ala niswala siado ngon. Ala keterbatasan do jala ala ni las nerohanami. Si jadi berkat mau dihamuna. Si anggia goyan itabay hamu asalam las rohanami. Si las marohamu na jalo putih ba. Masa ba. Bama bor seperti tadi. Lihat surat nena. Ido, lihat surat nena. Oh, bama ake, inang. Dia mangboru nami. Gabi tulang tulang. Alang remboy terbuat kami. Nagabe si primbet. Bolo pe huripio kami. Lo ma boru nami on. Parme manura ke. Gabi tulang. Soni, las maramuna ke. Bama. Kuno mereka ini kena tulang boydo. Anope. Ido. Ayang gue mencaro habis tenak tulang. Naso bahasa mulai nak kena kursi. Lah nggak mau ono pala ilagi tiar tulang. Oh, mana yang saya hola nondo? Oh, itu hola nondo. Ulos pasamo do ulos sela. Oh, lo baru ngebebe hudul tu kursi. Nata hatai mana tuh tator setulang nasi. Namar tahun ini siai. Oh, gabe yang pun. Iya itu mengerari mak. Itu halak. Oh, lo sokong udah. Bodoh. Do inang udah tolu hamu sah. Iya. Masuk mapi itu serohan nami lah serohan muna. Di napasaton ada nago kamu tuh hami ulo muna les majutak. Jadi sok kami lepasaton ulo sake. Las marohan muna. Dipatikon hujurin na di topi di tabian. Tu dia buat kalaiku buat aku mengalaka. Tu si dapat akka persaulian. Pasahat. Iya. Iya. Allah. Unang ilak kopi. Ya Allah. Denggani bain. Unang itutup si majujung nai. Allah. Patang. Iya. Toy ma marsito gulay ba na lima hila? Jongjong ma. Okay, sa duty. Aboy do hapo isa ta sotogu. Jadi soni matulang. Tahu duty ma. On di lopi ma buru nami, ilopi ma ti karton bo. Di lopi ma joti kare. Igulung joti karton, igulung. Di sini kami kakakku sama abangku ingin mengucapkan selamat menempuh hidup baru lah buat kakakku sama abangku. Semoga menjadi keluarga yang selalu bahagia dan keluarga yang takut akan Tuhan. Hari ini kakakku kau mempunyai keluarga yang baru. Burju-burju maho kakakku tu keluargamu.
unang buan be sifat gadismu jala ikon saling makaholongi maha muda bakku da kakakku dot kakakku atau mahoho dililita dor muda kak songonima tu abakku si tanggang salelengon burju doho abang moloro tu jabunami jadi ko pertahanan kamu do burju ommi percayalah kakakku setiap di dalam rumah tangga pasti akan selalu ada cobaan jadi harus bisa kalian menjadi rumah tangga yang bisa kami contoh nanti ke depannya ya kakakku, abakku. Nyanyilah dulu kami, baru nanti kami kasih ya. Kak, Bang. Iya. Iya, pintalah idenya. Itu namanya Pak. Bolo-boyin non bantu parmusin nama ke, itu naman dyan na. Dah? Tes.
ngabe. Jadi on baru tangis terharu di kan? Bolo keluarga manu berbahagia berarti sudah marlasi roha. Dalek udah helada lemma bang do silenomu tu ibotom do tu lem tu kakakmu do tu abangmu baru pasahat mak. Bola lihat hebeng na demi nakingani bodul nomu tongi. Dao lemma lihat. Ban mak. Ban baru ban. Di sini kakakku, adanya sedikit yang kami kasih samamu. Janganlah lihat dari jumlahnya kak, tapi lihatlah dari hati keikhlasan kami ngasihnya. Pergunakanlah ini kakakku untuk keperluan rumah tanggamu nanti ya kak. Iya, beli piring, beli gelas. Lema baru. Di sini juga mau ku kasih dari Amang Boru Sineta, karena Amang Boru itu nggak bisa katanya datang karena tugas. Jadi inilah yang dikasihkan Amang Boru itu ya kak. Gantinya kado. Lema bro. Dah pola musik BMP ini. Oke, salam bang. Nah, salam bang. Iya. Salam om mudo. Itu dah bah. Oke, abe. Jadi songoni mak, bolo siap boruta sian anak tanunga sip pulbe. Jadi. Au omak tuan siat toba balige siap gurgur. Roro hami inang ima di parsohotomon nungai jalo hamu be amang hela dohot ho baru hata pasu sia joroni tuhani ima sian naposonai anggia matutu tujulan narion hatop pamu dililiti adormu bae ma tuhani andalamu di bagas rumah tangga muda yang inang da helak kuda jala sironokku ngasoh behamu so mahamu sian haposomu jalahot mahamu tiha tuamu ima tutu sirohonokku butima bain ini long bain gejang bain tu papumon odo pe papun merasotan garok tua mata pardinggan debasai di siala asi holong ni rohana na mangiring-iring hita saluna dilian hahi pasok di hita ganuk marsada-sada di son rohani opung muamang dohot topa hopukku priska Ima haroro nami ala nang di pasahat tamu ada nagok tuhami aka hula-hula muna. Jadi so cirohon aku tuh ho paupuku na burjiroho maropung bau. Mulai laho mga rato tutano parserahani. Saya na diliak kodo tikotik na sinaring itu opung. Di botoho urang saya opung dainang. Mau dia di gudang maronok kutuho. Dihaulongi ho dopung. Denang. Ya isironok kutuho inang. Bahasa yunang maribuak ko ditiki hapo somo. Mang nasongo dia peho ditiki hapo somo di tano parserakani. Saunarin madi mamuka parumah tangga maho inang. Do pau pupus tanggangon. Bahasa burju-burju maho. Dohot marsima tua. Do sude tu keluarga. Keluarga ni si tanggang denang. So ni masih dohonon nyupung. So ni dok nyupa sama tutu si dohonokku. Adoras main na tu adoris adorni si mapora-pora. Horas soras mahamuna torhis daur mat jalama. Emma tutu. Ya si dohonokku muste tuamuna na dua. Sahat solu sahat matubot tiana. No ipasahat tamen non ulus torok rabot tuhamu basai songonima saha mat penggabe saha tu parhorasan ima tu opung nah buah kapapak warung berkonomuna sadarion suang songonima perjulu bandok atama tuau amang buru tung macelas marwat tanah bumu sudion ala nunga sae di pasahat marlain abe ba marhela doho marpapu doh, marpapu. Nah tapi poso wau. Nga marupung mau tuh awat. Opung na poso matong, opung na poso. Jadi soang di Amang Boru, saya gajang ma umur Amang Boru, saya di pada utu amma di ho parsaitan. Dorong matu tua si tua. Ador. Haluk kama tugu ni ho.
neng sahur madua maho amang boru batu paiut paupu. Emma tutu. Soang ni mari amuna paupu. Bangga do roako rotu derium. Gagabe arong paupuku sada gabe tentara. Amin. Ba saya lam tu tabama pangkakmu tujuan narion burju mau mar keluarga burju amuna tu aka marsima tua tu tulang muna dah main na tu dia menok kamu malaka saya tu si mamu dawatan persaulian Ima tutu. mau lihat ma Ay mamang. Jadi alas ada kodang dohami dia mupar musik nami. Gabi amang. Nasomal matotong sa ibig kami bolo kami si majutak di majal musik na. Bay majo bolo boy majutak kentar. Gabi amang gabi. Langsung mak, langsung. Asa boy sikop. Langsung. Maju tak gentar membela yang benar. Maju tak gentar hati tak diserang. Maju serentak mengusir penyerang. Maju serentak tentu kita menang. Bergerak, bergerak, serentak, serentak, menerkam, menerjang, terjang. Tak gentar, menyerang, menyerang, majulah, majulah, menang. Langsung. Torot sido. Maju tak gentar membela yang benar. Maju tak gentar hati tak diserang. Maju serentak mengusir penyerang. Maju serentak tentu kita menang. Bergerak, bergerak, serentak, serentak, menerkam, menerjang, terjang. Tak gentar, menyerang, menyerang, majulah, majulah, menang. Tidak. Hehehe, urdatang persiman juta. Ulang menyerah tulang. Jangan tini pisang garito, lawain huru-huru anda. Jolos hidupkun marga, asami noto iko, dapat tuturata. Manukun marga maawito, eborua hadonya inangga. Ito paksale dan narara, eborua hadonya inangga. Morona mari botodo, dan salam masih bakuling aja. Morona mari bado, dan lehonau warna purada. Boro hamdu awito, adiga poya urotuho. Ramada pongo itu, asal tua kasita masih tak ada. Sidukun mamarga, ito borua hadoha munara. Sidukun mamarga, ito borua hadoha munara. Urusi menjutak gue. Kurang pertekan. Repede sakari pangito, dahunik sahada kadaraka. Molona marbari bado, lagola sana ito, memangaluada. Manuku marga maawito,
pasahaton selas rohata marhite ulus ima dalam tetangiang wangidu tuli bata asari bata natotong manggonggo mi rumah tangga nih burut tado helata jadi songoni mahami neng pasahaton ulus mahami ulus negajang ulus rabu torok marihamu itu pinopar tujulan narion asa tanggoma dakani hari-hari tanggoma pinangetetut tuan anak mahamu tua buru tujuan non sitok kama apa naik nahiton baim ma musik nabat denami oh anggar olos alo langsung ini madu anggaran saya limat dalam menoido ulos ini masuk tuh oh baim ma musik naik Dihamuna peparannya putih semangat tanggang boto de puang ngalu aja doa ulamu ulaku
Hola nodo si dohon aku Tuhan muna dua. Unang sia-sia bain pengorbanan ni akan na tua-tua tahun. Gabelas ni roha ada 7 anon. Benemu asa tabba umur ni akan na tua-tua ta. Boy hita mu sepa Jepang 7 anon. Akasilas ni roha. Bahatok matutuhamu dililiti ador muna. Asa boy mu se akan mertaba-taba para data dihita pajupak kita no suburon. Jason kami akaparibamu akan aborum. So nakakakakmu manang nasongo dia penno nila kami ang dia lasma rohani badamu songo ni malah rohani tordimuna ima si dohono nami dia mu parmusi nami amin ay pangulosi ang ginami di son baik kamu majo rena Gabe. Idok jalo pur. Goyang gamang, Rena. Rena 3 kali. Boru juta do si Reno. Denggapay. Lela ka 100 si para mitana ido. Ang pola harga lipu-lipe. Dengkada. Boru juta. Goyang boru juta.
sawi di duluan di namar lasari roha di bagasan sadarion. Tung mulai do taruh ketutuhan ini ala sehat do kita dilian nasihaton do sudi kelas ni roha di bagasan sadarion sudi marlas ni roha. Jadi sauti do honokku tuh baru molo 5 juta cing domar boru. Jadi yan nak pola do hono ni lalang howerin nak yang sian itu nasotar dok na dok alai ma bro burjuma ho omma sude amangmu dohot aka edam narong di sebulon. Jadi tu songoni pe hataku tuha mana dua ba keluarga na sejahtera mahamu jala keluarga setiruan terlebih di joloni ke keluarga jala onang lupa hamu martamiang Tuhan do nama jadi sasude do Tuhan mengonggomi mulai ate mah songoni mah hataku tabay mah dah Tebay saudi ate. Jadi mulai ate parjolo tapasatu mata pardinggan basay ala holong ni rohana madungan ni hita. Marhay pasok kita sa tuari sadarion. Song-songoni manang dihamuna dongat tubuh nami. Narosya percut mulai ate di pasat nasarohan nami tu hamuna. Alay molotung songod dia pe om mahami. Dongat tubuhmu ngasih ujung tujung kecamatan Subulon di Bapungu anak tahun. Jadi tung songoni pelas marohamu. Jadi tu pengantin sidokonoku terlumubi ma tu ibotoku. Seorang istri dari aparat negara ngatung angkat jempol tuh itu boy dipilih to nga dibotoho resiko na manang nasongod dia sahalak istri ni abdi negara olo do sape mulo di barangkat ton non layon tuluar sape olo do sa tahun no bulan 2 tahun dang marsipaidan berani itu ku mebek resiko berarti pos maroham na pos dorham na yang dilaikon asa gabi oloho nagabi istri ni seorang tentara. Jadi masih dokonokku ti wotokku om mahami akka babam do akka paribammu alay molotung peadong agak keras hatakon itu memang nong hualami do itu si dokonokku to unang tiki perluho diluiluho babam di pangaratoan unang tiki perlu dong sikop gabe lubaho ala ipe kalamakku sendiri do nang nanggo ada 2 behu amai boru juta ala ima resikona si dokonokku ti botokku do tulaiku molo nang borhat tamuna sian kecamatan Subulon manang sia Jumarabba ay sahuta do hamu au marpangidoa do gomos tungpe hola pinaborhat ni tangyangan nong siap bagas ni nyomma babam di Jumarabba kon topotommu do atarlumobi matulaiku dale moloon mungkin odope perdanaon gabe baba pamuli boru jeno ang gabe jora-jorai mana roan nom muse boru juta 7 marabay tordangolo mangamay ipasaha muse no tu pinggir ni harangan anadong do isam margama juta nin na gabe susah hami margama juta ko nate. Jadi si dokonoku tulaiku ingok ma molo na dipercut si matuam pangitubu ala yang gona di Jumarabba adong do si matuam painudun ima neon anak ni baut. Jadi uduk tusimu saya tulaiku molo songon lain iba sahalak na mengap ni tu negara abdi negara alai si dokonoku tulaiku unak kolat tu negara laiku mengabdi kodok donang tu orang tua jala di rumah tangga muna baik kamu ma Tuhani mengatur rumah tangga muna adok ya hubigi Tuhan hupasaha ma tuho mengatur rumah tanggaku alana au mengatur na tuari sursar doinna unang gabi songoniat tong pasaha ma tu Tuhani mengatur rumah tangga muna jadi ma rumah tangga muna takut akan Tuhan rumah tangga muna
Asabitang narumiristo bun na sumurop di dulu ni purbatua. Pinita ni ulota sadari ordinaung majalo pasu-pasu pardong asari peok kamu. Anak pedihamuriris baru torop. Donga muna mayat tong sahat tuna saur matua. Urak ni pakak main naturak ni hotang tu dia hamu mangalakang. Di parumang tanggaw muna sa itu si mahamuna dapotan pas samotan. Asa sahat solu sahat matubotean ni tigaras. Saan no kuapehok kami. Ulos si torok rabo. Sahak ma muna tu panggabean, sahak ma nang tu parhorasan. Jadi, songoni mate, dakpola taliat ton. Dakpola taliat ton nate, langsung ma. Alay na jagar di jolo ma. Molawan not di puri ma, wala au siap puda nate. Pada nami. Oh adong boru, dia ka boru nami. Molo hepeng dak sada hepek kita, lay molo hata naking terus si sada hata. Ida te. Tong dapat tema pada nami nak kaning majuta kentar sonari lo momma gabe amang gabe hido ale sambil mardiur dot Na tinitip sanggar sigule kong say main huru-huruan sigule kong sigule jolo sinupun marga sigule kong polo serap hitana dua sigule kong sigule sir mainang sarge dasai sir mainang sarge darsongoni do hape bargotin na adau kale darsongoni do hape bargotin na adau kale salendang sapu tangan sigule pong di atas di batu na dua sigule pong sigule leleng mahoi toda sigule pong desai hupai maima sigule pong sigule sir mainang sarge desai sir mainang sarge tarsongoni do hape bargotin na adau kale tarsongoni do hape bargotin na adau kale Masa que ves peraki sabur mai negeo stapar podami sia dia honarian anak dirajami roh kirang marhaso orang mai mahoko sia dia honarian anak dirajami roh kirang marhaso orang mai mahoko Masa que ves peraki sabur mai negeo stapar podami sia dia honarian anak dirajami roh kirang marhaso orang mai mahoko sia dia honarian anak dirajami roh kirang marhasoan orang mai mahoko uluson alogo satu tali daina di luar danau pos marohani daina di budo auro sia tanau perjalanan di luar danau pos marohani daina di budo auro sia tanau perjalanan di luar danau uluson alogo satu tali daina di luar danau pos marohani daina di budo auro sia tanau perjalanan di luar danau pos marohani daina di budo auro sia tanau perjalanan di luar danau Oras. Senari. Jadi melo hami bere berkon Tuhamuna ya selamat berbahagia mahamuna te masih haholongan mahamuna di rumah tangga muna nang petu si matua. Nah, songon si tanggang apalagi seorang prajurit TNI rela berkorban mempertaruhkan negara tercintawan. Jadi di rumah tangga muna pe kosongoni do. Ikon rela do tongho mempertaruhkan rumah tangga muna.
Age pia tantanganna ko siap maho. Jadi imahataku Tuhan mulia. Selamat berbahagia di hamuna teh. Ya, Sonaima, jadi kami juga tulang mengucapkan selamat berbahagia itu aja buat kliennya. Jadi itu laedo itoku. Malah suhur nasyam bani panorangon tonggo nasyam ipasaut Tuhan. Jadi tong ma ibagas holong nasyam asebani haganupan sinita nasyam hubani panogolan namion ipasu-pasu Tuhan. Sonaima janah sonaha pe harorohan on manatar bain nami malas mahur nasyam tene. Sonaima dihamu parmusti nami alananing ipasata mima ulos parsadat tulang baik kamu ma namar pardomu atusi. Tokin permusik diamuna. Ya, beda. Langsung mah tulang langsung. Horas sabur-saburan ibabong di pinggang pasu. Horas kita ganu pada ale sejupahan pasu-pasu. Horas. Terlumuh mah hudok kami di hamuna amang boru nami marga sebajuta dohok marga setanggang. Kuwerek kami nak kaninga kerajaan yang boru si las rohamuna las rohatta ima di nama mangala pamasumasua nyo bere nami si Priska. Jadi di jalani dang puluk rohamuna holan hamu majalo adat ima siapa murumuna rajaan yang boru marga sebajutak di gokok kamu do hami tulang muna di jalani di selas ni rohanami i. Nakaning songon hatani hahaduli nami ni kumayu seperti kanon ang gidoli nami sebenarnya otik nakaning tang sahat demi tu hami kerajaan yang gidoli. Jadi di salani do batari do nami do tong dilas ni roha nami. Jadi songon ido di hamuna lay ito las matutu roha nami majalo di las maroha majalo di haroro nami nang penang songon kami haroro nami siat tulang muna. Tungpe sotorok sopiga hami naing roison imana mga dopi ulon ni bere nami sado tuama akapasato nakapasapasuna tita saluna nang songon ima tu ho bere diho Priska hami tulang di bapak mahami asal patadaw tu ho bere wala sada jo perjolo silonakku selamat datang bere isi di kalang hami persidi kalang molot tulang di bapak sada percut imana ahokan aning syahot dari sini musek. Jadi sialan ni bere. Di nama rumah tangga dia muda dua do intina. Molo neng sukses so neng panjang umurmu dua do. Parjolo ingot Kristen dohita. Pati palimahon. Iko pasangapomu naturasmu asal liling bangolu ima siasa panjang umurmu. Da baru paduahon. Asadabo akan nasinitan di rohamu. Terluwi di bere nami bawa asadapo ahan sinitan ni roham ingok mahatani Tuhani carilah dahulu kerajaan Allah maka semuanya akan tambahkan bagimu neng pangkat ning lulamu pasti lian Tuhan asal dipuji Tuhan ido sidonok kutora bereda jadi songonima asal hudu dihami matutuna taringot dina law mabain pasatun ulus sami asal giat sahat sudah kapasu-pasu merhiti tam yang nahami katulang tulangmu asa donon nami songon hatan nama tua asa pinatikon hujur marito pinita pian tu dia bebere nami dua sama ngalaka tu si maha muda pota persaulian jadi songon ima di hamu rajan yang gede di nami kurasa pasat time aja pertikianot hamu asamu ma pasatun ulut tak mau lihat dulu waktu kecil kau sebelum terdidi inang ku kasihnya cincin samamu begitu juga semua pahopuku paling besar begitu pohonku dari tulang semua ku kasihnya itu tapi anak pertamanya jadi ini berumah tangga kau inang ku kasihlah gelang sama kau tapi ini jangan kau jual
dibesarkan bisa kenang-kenangan dari opung dari mama ya boru ya. Selamat berbahagialah kalian. Semoga kalian songon suhat di robeam mahoinang marsitukol-tukolan. Saya hatop mahoinang ililiti adormu dongamuna sayur matua. Holat pahopukop pehulian amang si rapak majalo dohamuna ini. Si salah roham mahamang marumah tangga saya denggan marumah tangga muna. Sahatan nok kamu di padang HP hamu hami alai opung munaon marsahit-sahit lo. Semoga berumah tangga bahagia mahamu. Pasah mepung. Bolos surat nai lema tu sanggangi. Mas nai di papuburui mak. Isi do petano nai nai ratu papunai. Ido isi do pe. Asaroha men not tulang. Abe, opung. Jalan opung doli. Ido. Salam opung. Una saya tangis boru. Una saya holana tangis. Ido. Bolos orma tua do opung ingot rok. Ido. Ina mangai boto permusiki betulang. Lanjut ma permusik nami. Gabe emang gabe. Horas sabur-saburan di babong di pinggang pasu. Horas kita ganupang dale sajupahan pasu-pasu.
Ijuma permahanan boto, ijuma permahanan boto, bahat bulung dirimbang, bahat bulung dirimbang. Anggodo mamar padan boto, anggodo mamar padan boto, ulang be dan amin sirang, ulang be dan amin sirang. Jenis hata minda boto, mega uhur manangan, bujur ni uhur minda boto, mambalosi hata huai, mambalosi hata huai. Ya, jadi amang baru ni dong kiriman nami gudang na onom. Nah, jadi ya dot ampul sal berarti pitu. Ya pitu ya. Langsung serahkan aja lah. Tongilok samuna, ulos serpang, ulos nagajang, ulos pasu-pasu, anggiat matutu, marhite vita tang yang muna, saat mai di jalo boru nami, hela nami, anggiat kami keluarga sejahtera sida, keluarga berbahagia, na totong memuji pasangan pon gori di bata, di baskior raja nami, hamilang potuduan si adongan, bolo pemakoli saya ganda mananuli nami, lahoro hami marsobat adup todo pamuna, hata itu tuh makatahon, dan sudah tina pudun, yang khusus aku jadi palia, dan sudah sopaniu beno tula-ula, otik manang sosadia, tung otik pesamanum nami, asaroh hami tong marsopa hami 10 jari-jari, untuk si bajung nami, las maroh hamuna totong, majalo sopanium sekami, otik manang sosadia, alani satabio katulang, dengan matulangi, asaboy hami dengan rolau marsopa. Sudah hitan nga, oma, hoi di jolon non, hoi jolo, baru penak muda, dia muda para musik nami. Gabe. Neng borot mahami marsoba adop tu raja di hulu nami saluna. Bay mamang, godak sopai alai boy bolo boy sian arbab maban, sian lagruhani arbab. Gabe amang gabe. Ya. Pujianku di debataku, oh datang marah sonoku dengan pasana pangoluan. Haleluya saya puji aku Tuhan itu bersama bongku warnai. Tu sabut angka unik-unik ngadi pakai aku buat pujian maudi. Puji aku baca hoban marhita sorda marang sulina. Oh pakai aku dot arbab mapai sana di Tuhan ini. Haleluya saya puji aku Tuhan ini pasang aku warnai. Tu
tu warnai tu salut aka uning-uning manina pakai aku pujian nauri. Pasu hami ya Tuhan, saya sehat kami, saya pehot tangapi Tuhan, lehot tua gogomi. Song Roma hamu marsoba ditarak niya kahula-hula muna sa haluna. Song na tua-tua ni utur makadaka akadik mak ebeng-ebeng roha marsoba ut mardongak kepeng. Nunga tung masalah tuturuhan nami Raja Simba Jutak. Dono nama songod na tua asaba gaut nomor 1 menadiaga tedurbian. Horas mahami na bajalo ita baituhan ba di raja na mangalian. Sok-sokoni ma di hamu na musik nami. Gabi amang gabi. Tidak mau wal tio, tidak matu padohatan. Baik damang masih tio padomu tu hasahatan. Sahat desaru, sai sahat ma, tu horas anta, horas ma, Jadi sok-sokoni ma di hamu na hula-hula. Berkebetulan dia Baru nami markasi tanggang nunga baga tutu ulaut ta. Saya pas-pas Tuhan ma songoni manang di pengantin pos rohan nami go pasu-pasu ma zalo muna siat Tuhani. Songoni nang diamang baru nami. Ang baru di na tua-tua ador hadukken na tanggo ihot ni lobu ador hatiti tanggo ihot ni horbo. Penggeng sarmo to mang baru dihalangi pahopu sa matu namar nini satu namar nono. Songoni mangata siap bonanyari. Nasa matu barbonan. Parbona Ajari- silahi. Parbona mana? Oh, betul. Ajari songoni manang di hamu keluarga besar Setanggang. So kami Rosia Parbonaan, na parjoro sono na tua tapat na do tajom dari tahi do gogona kami sian Parbona silahi lasura nami di namra tapak kamu salu na peparne ang paruna ami. Tagyang nami tadi bata say tabayak kelas daro juron nyari. Saya tubuh hamu ka ana do boru dongam mo na sarmo tua. Jadi songoni manang di lain nami do ito nami. Di pajom muna di hami Parbona silahi bertuk kelanape narodison. Daw matikina ang baru lay ito tuak ka ulan na bangi boy ta bator pame aka anan itulang mo marag silahi siya kuta tinggi saya dapat maulun nauli na ringgan. Bolong holan abe na ro partikiano las marwa muna ate ito lay. Gabi tulang gabi. Songoni manang di pengantin. Bolo siya kami tulang muna marag silahi mendakon selamat berbahagia asa sone dulu tua tubuh lala tua skor lo dulu tua tubuh anak do bormamu dong amona sarma tua sa solu satu portian di garas nunga takas tajalo sian tongan itu bagas dituan inak kining becalo pasu-pasu pardong sarepeon song dido ada sedarion sa maita gabian jala horas horas song ni mahata sian hami Parbonas delahi sudah buat masih yudu maita napar guar hula hula Keno tutu ro gokodo jojo muna imana makarason nataba jauh-jauh yalan ima di boparan kembor nami Setanggang dono kumai pertikeno las roha nami akamung baru apalagi huwa di pander jadi tu sodia pe aroro nami ipertikeno songot tulang di pander unang maniada do bada do di mate yang kia mak dari dah masuk kata itu nama dok asa aduk ador aduk ke mata gutuguni horbo ador hati di mata gutuguni lobu pepek sarma tua mau itu dok hong baru bayiri paupu satu nawar nini satu nawar nono jadi soalnya mari beri nabi pengantin hamin acong-congon bona tulang ni bapak emak marga segala segala yalan isan na sugut satu botarion dari dawa hati nawar dok mengenai kata pasu-pasu asal langkeng rumah tanggamu na dua yalan ima doron nak kumar sonde na tua asal dikijang watong arirang di tor panggoman badamuna mana sora sirang ton diwung marsi gonggoman asa tu mata bisu di bona ni pinasa tu watong dia anak nabisu
dok boru na ulibasa. Asa even sa batua war linggo man idik kina mokmok. O telebatar silet tua. Horas sa mo totok di paroro. Jebar hite basu-basan non pere. Nebon ni tulang mon. Unang nilay na bering na. Idok na tua. Gudang na nilay ni tangan. Gudang adulan ni Roha. Gudang nilay ni Roha. Uding gadat do na pinaso-paso to dinami. Yala ni ma tuson ni non. Nabuot arwasat kami. Ang giyak motor na mangihut. Asa tanil nakama tinggal paridian. Tu dia mga anak ka, tu sima na buat persaulian. Hatay hatatabad hita, dia ka narhamarangki, dia ka tutor. Doh ito namin. So kami hula-hula muna, hula-hula na marhamarangki. Jong-jong doh kami di zon, ima na makalason, undangan muna, di na majalo pardongas sa rupeon, ima bere namin doh, buru namin, siya bagas si Zoron itu hanta. So kami ilay doh ito. Hula-hula na marhamarangki. Hubirik kami do hinadinggan ni uloton. So kami hula-hula muna. Mulai ni tanda, mulai mas tanda kita lay. Huwag kami do naburju do muna. Do marhula-hula. Soba elek do hamutong marbur. Jadi so kami auma ison. So hula-hula mula na marhamarangki. Na pinasaha ni inanta inang nami siyam medan. Jebulu subuhi pe ro inang nami siyam medan do akap para nami iulot ta sadarion lasma rohamuna dangala ni Jes ni rohana. Jadi kami ma pengulian ni itu ni parume muna siakang. Jadi inang nami na siyam medan nomor 2 dote, nomor 2. Jadi gabi mah parume munai. Jadi bolo di zon di las nirohanai na tua-tua nami siam medan do anggi nami. Tulu manggi ku siam medan maraji baguyat dunia nengro. Alay dang buile sakka ni dibatado totong na patuduson. Jadi hubir kami do las nirohamuna anggi ma tuari na nengroon. Dinapasa edat tamuna tu hula-hula muna marga si majutak sari pasu-pasu Tuhan tamahamuna do pengat tiperu do buru namion do anak namion asa sawan ni do nama tua madohon namile Tuhan muna ador haduk kama tugu-tugu ni lupu saur matua tali ni ulak kejo sahari nate ador haduk kama tugu-tugu ni lupu tali pasama tali ni horbo saur matua do hamuna tutuluan narion jalai ko patugu-tugu pahopu siap pengat tiberon. Jadi sonu dua mahami tulang. Tepak na pasato pasu-pasu no kamu. Las di sima hamu huso bahami, husi kami saluna. Gabi horas tulang. Gabi horas. Pitta magudang na tulang, pitta magudang. Isi bahita mabita. Allah. Oke, pergi buat nami. Ala ning pasahat to pasu-pasu mahami to pergal dengon namion. Takas mapilit. Baim ma nagabe ulaon silas niro si tortoron nami. Dalam nalau pasato non ulus nalau pasato pasu-pasui. So ni ma pilih ma pergi buat nami. Gabe mang gabe. Itu kan mak berjejer main tadi. Oh loh anak ma berjul. Musim ma. Hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apa yang Tuhanku mau izinkan, apa yang Tuhanku mau lakukan, asalkan Tuhanku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu
hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apa yang Tuhanku mau inginkan, apa yang Tuhanku mau lakukan, asalkan Tuhanku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Haleluya. Hari ini ku rasa bahagia berkumpul bersama saudara seiman. Tuhan Yesus telah satukan kita tanpa memandang di antara kita. Bergandengan tangan dalam kasih, dalam satu hati, berjalan dalam terang kasih Tuhan. Kau sahabatku, kau saudaraku, tiada yang dapat memisahkan kita. Kau sahabatku, kau saudaraku, tiada yang dapat memisahkan kita. Ya, aku orang pertanyaan. Hari ini ku rasa bahagia berkumpul bersama saudara seiman. Tuhan Yesus telah satukan kita tanpa memandang di antara kita. Bergandengan tangan dalam kasih, dalam satu hati, berjalan dalam terang kasih Tuhan. Kau sahabatku, kau saudaraku. Iya, jadi songoni mak katulang opu. Ape homa mak ape homa. Oh, lama. Oh, gabi gabi. Sehati sadu, sai sahatma, tukar horas horas, horas ma, horas ma, horas ma tutu. Horas. Iya partikan aku pasatay mahu tulang nami. Tulang nami si Giro na ibaho. Doho tulang nami si Jalo titi maraku si Giro. Doho rajai tulang nami tulang rorowot si Tanggang. Sadado tanyang ta. Ang giat ma dinangamuka keluarga ne baru ima ibere do iburu nami nagabe Yesus lah yang mengawali di dalam keluarga ni nasida. Amin. Di tengah-tengah ni keluarga muna ima rajai amang baru nami setang membau. Amang baru tung songono penakiningan sungun haroro nami ima nama kalason inang majalo pasu-pasu pardong sarepeon. Iboru do ibere nami molo tayang nami sedi jalo amata di Batama. Semoga ma keluarga ni ibere nami do buru nami on gabe keluarga na bahagia do na langgeng dan
keluarga yang penuh sukacita dan penuh berkat di tengah-tengah ni keluarga ni ang baru nami Raja Sitang Bau. Amang baru na burju, uber kami do memang yakka hinauli hinading kamuna. Marna tapak kamu nang baru, ima dinang majalo pasu-pasu pardongan saripeon ibere nang do baru nami. Masalah seruan nami. Tayang nami do pa amat terbata. Ang giat mamarhite inaw majalo pasu-pasu pardongan saripeon. Ibere baru nami asa songon hatan sido tua marohonang baru. Dulok sisi dauli mahudol stapongan. Martabataba mandiamuna yak kenauli. Iraja nang baru nami Sitang Bau sika ni sinadongan. Di sonang baru rohami songon apa saton perhatian ni pasu-pasu. Tu bere dot baru nami. On perhatian don. Gak betul. Orang mangulos ibarat do. Ada yang guna mangulos itu di amat tadi batal. Marhitei di sonang baru. Adong song perhatian ni pasu-pasu bok kami ulos nagajang. Do ulos terok rabu. Asa gajang maberita gabe, gajang berita horas di hamuna sa luhutna ang baru nami Raja Sitang Bau. Asa jupa niluan dapat nisalahan. Dung mamuka rumah tangga ni baru ianak do iparumain. Ima ibere nami do ibaru nami. Jago kamu mea kamu baru, jago kamu nam baru. Ima iholong nami namar bere do namar boru. Jadi tung songoti benabu pasat tamen non las marwani badan. Terumui ma las rohani todi. Songoni ma hatasin hami tulang nai baho sigiro. Hati tataban taban mamang. Iya. Nah maksud mana bor mina kanya. Oh loh. Perpudi ma. Ido tutu diamu amang baru nami. Tung masailas rohanami ternumobi nai baho stakarai sia silenge. Di ijo-ijo muna. Ima itulang muna na bawas takaray. Jadi ingo do hape laiku dia ka podeni amang baru nang pawarasoni. Jadi hai maddo sian tulang muna saya gajang mamur mulai. Saya pengek sari matua ma laiku ingo do hape ho ipodeni amang baru nahinan. Jadi bolo hai martengang nagomos amang baru. Bolo binereng isa lelengon jol mana burju do holaiku dang na dong manang na mardia ibari bekko na marhula-hulai jadi ison tung masayla situ turu rohanami terluwi hula-hulam ne bawas takkarain tung na ulanao penwain na ro ison laiku balas marohani lai mungkin ra bolarong muse ulaun akanain sulautta mungkin tabatoro do hami laiku ingo ma lai jadi songoni ma nang paupu namin wain ng rumah tangga. Saya rumah tangga na bahagia mau paupu. Walau bereng akada burju na naka bereo suli terlumo binwain ilaiku bapam. Dang narong memang binairak sa lelengon nagait tamu marhula-hula manang na marboru. Kada burju do hamo. Saya anggiyam ma tujulanon. Saya tabay tuam ma di hamu akka rejeki do akka pasu-pasu. Do yaka sitorok niana do sitorok ni boru. Songoni ma tangiang sian hula-hula muna tulang muna na bawas takaray botima. Tutu. Dito sa luna. Diho ay roha mi siya tulang na robate. Ako sa butulan yan. Namaramarang do hita. Siyan sitang ngingi. Do sa naman tabi sama na ibaho, buru na ibaho tong do hita namararangi. Alay pratikyo nang giya ba tulang na rumah mete asadi tipak ulot tay sa tulang na rumah jadi honok kudu yan akon niba do bereni berison bereni mah hulok kay nagibat kudu berek kote jadi masalah roha dinaro maggok muna do juju muna tuhami tulang na robot agi matutu lab tuli na tudiganda ulotot di bagasan las di roha. So ne tutu adohon nami tuhang ya ba adoh duka batuk di lobu adoh hati tutuk di horpo. Nang masar batua hambung saat batuk tunda marini saat tunda marnono. Batutu. So ni mado di pengantin nate. Suku bapan do ni sana makata ini mu. Bolo sebetulnya kita babang tuam daw
alai jalan so oi me hrote kira hay ada patagi par husul sifat hugizak sifat toru tulang daru memahami Ya itulah. dia sino kono kutu padua anggia matutu keluarga sitiro kamu keluarga nadengkan di keluarga sigiro do sifat jutak tuhata matutong nama teh hamuna nama dongon teh hamuna di leo mari hapas pasuda di hamuna so nai pasaton nai maulus dengan jang asat anggia matutu gabe hamu hanu kujulan niron ulos na gajang nga tangan ni mati watala papaso hamuna to ulos toro rabu ang iya matutuwa maribut pinoparmuna hanok kujulan na niron ato kasoni na tutuwa madohonon nami badiwa man narirang tungo-tungo niyonan banamu matong na sirang to di mo mamarsingon goman matutu. asan niya mapagabe na tinapatabuan ari mo pagabe molo totot kamu marsipaluluan matutu. asasama solo sa tuwot na tigaras nunga dengan madalan ulahon sa dayo di bagas ng lasinroha sama tugtupang abiyan sama tupang horasan so ni masyak kami tulang na robot ya boros mat tabay ba papa ina barang gudang na mate musik na Daang no, berang no, berang. Oro, benang po de pe, serahata mami. Moliate ma dito hatta, moliate ma di parsaurata, di ari nauli, di ari nadinggat sa darion. Akalay akanan inaburku, akaberekku, lai ito, iurdo ari sa darion. Alis ada catatan na umarga. Tumiurdo asinirohan di bata Jahuba. Amin. Ima si pasa. Ada orang sebulan juta jo makatai. Merhite UEA group ni opo mangeleng bunga. Sahak do beras birni akan nadirato na sebuih hadir sadario. Alani akatubuni na boruku. Idia sudi akatubuni na boruku. Dia hita sudi nang. Hamu Isok kita, isok koparan ni mangeleng bunga do hamu. Sudi hamu. Akatubuni na boruku. Dangalan ni ibotok kon laikon asa mangeleng bunga hamu. Gabi itulah. Jadi ise na so masuk dope tu uea grup ni mangeleng bunga masuk ke mahamu. Jala tangi mahamu mamereng grup mangeleng bungai. Nah di tanggal 20 sia saote ku bagajeng saote kian palos semua. Nah di tanggal 20 sia di Januari amar pungu hita di huta tinggi. Jala selesai pertemuan ini di bagasa dami do sonang niroha. Jala setuju sudah mamilit ni tia disi terpilih ma damangon. Siap poparan ni opung siap kangen anak siap kangen. Gabi ketua panitia. Dukung kamu. Allah dah humba dukung. Allah dah hamu ka tubuh di Gabi itulah, gabi itulah. Oke, mulai tema. Alani molope sosadion nasian UEA gurupon boras pir na pinasahat ni akka. Hula-hulam dohot akka pariba musian akan nasuboy nungan hadir. Saya itu hatta nama masu-masu. Tutu. Oti godangon tuhatta mamasu-masu di keluarga menunggu pasaha langsung. Gabi itulah, gabi itulah. Jumlahnya berkamu di dua grup. Baru namang ihuk mak. So na hudok nakid di botokku laikku. Balitang mapagabi. Tumadak ko sita duwan. Di muna do lai ito do sudi akka peparami. Gabi asal ma Allah marci paulu. Matutu. Songonima di ho berekku do boruku. Bere nakin nga hudokon mengenai UEA grup aktipo bere. Mangna dia bereng tulangmu. Tubuh ni siya opong mo siya kangan dah. Baru na mangihut. Dito nga to namamukha keluarga na baru ho. Jadi maho leader dito nga to nga ni keluarga na bereda. Molo borukon por si majutak. Natartulisido. Gabi penolong do di ho bere. Jala ho pe boru majutak.
dukung ma berekon. Molo songo dia pe ulon. Molo borhak pe berekon daho da bereda lau mangula ulaumu. Tuhat ta Jesus ma napaborhat toko siya pitu ni bagasi. Amin. Diramoti ho di ulaumu. Jala molo mulak ko tu bagasmu. Tuhat ta Jesus ma namono muno mo ho di pitu ni bagas muna. Amin. Da molo mula berekon boruku boru si majutak boru si giro. Senyupo menyambut dah. Madong alas ngiro kau. Dohonok kumatuho boru. Jadi maho boru. Ina pardingding. Ina dingding. Holan otak ni batas dinding masuk dia. Masongod dia perahasia muna di tonga-tonga ni keluarga. Jadi maho boru. Gabe ina para-para. Namalo majamoton. Akan nasinari ni. Leader ni keluarga. Amata di tonga-tonga ni keluarga. Alani jadi imam nading gemaho di tonga-tonga ni keluarga da berek kuda. Masih dohron nami. Jala dohron nami ma. Bona di pinasa tanyang nami, bona di pinasa. Katungan ni Jomura. Mang nadia pe di pamasahamu mulai kudo hakka berekon doto bere doto boru si majutak. Saya tong may makorhon paso-paso ni Tuhan. Matutu. Masih dohonon nami. Jadi tangyang nami. Molo pi upasa tamin non uloson. Ada tabatak. Narumiko siya kami tulangmu. Aka opungmu. Tangyang nami do. Ditangi ho tuhatay. Dipasik kopi. Di tonga-tonga di parumah tanggaon ni berek kudu boruku. Masih dohonon nami. Jadi upagi da magodang. Buti itu lang. Adong depe? Ate Oh, adong. Oh. Mula tema di perpungata, mula tema ituan. Di helak kudu buruku. Apa hari teh? Apa ini itu? Dan lasro aku itu, ubere pardon jong muna riado. Siang kia matu buren naron itu, tapi turengas sama muna marangin itu kura, doi bawa kuburu, bawa kubawa. Ini masih aku kutua muna, di sesar matu omah itu lah, itu bawa pura itu bawa puku. Isi ada kuan mute. Adition. Oh bawa puku sudah. Mengabdi negara udah, ikut betul-betul loh mengabdi negara, mengabdi orang tua, tu bapam, tu semua tua, udah mengabdi, sehingga mak tua mana nama pangkat tu bawa pokora, sekejang mau rumah sarung tua mau, saya anak marbor mau dah bawa pokora. Jadi masa mina mah muna di rumah tangga muna. Pas ngonin dok ni zaman tadi pada di tanah kiddo. Ima tiop. Bajong ma rumah tangga di atas batu mamak. Orang di atas sendiri. Asal kuat rumah tangga ikon di atas batu mamak dong rumah tangga. Ikon merhite ikon masih gomos situa doa orang apa soni tulang munakin. Mana berapa gereja di baru Tuhan Yesus mah. Di mana apa siapa gerejamu? Itu Tuhan Yesus mau itu di jamu berku pukura. Si orang semua orang bakal di jamu. Uti mas ro kusan opung mura, anu mau opung nama ngulu. Dah. Ini matulang. Ada kita ban. Ido. Bagi di magodang ta? Iya, buti itu lang. Ada orang so mai tegodang rajai. Akatulang ngalas rohana militikion. Alih-alih beri kami partikan ngalam robo putari. Ina rohana kami aladang nang pola rohami nomor sok batulang langsung manut di bahasa tamu pasu-pasui lasi isiu kami mah musalu na tulang. Songonod don yan sedang. Kita jo. Songonod to. Aka bere nami sudi kutadon nami ay selingon maul dah mijupa. Gabi matulang. Pala ning butari hidan ni. Ake dos marot ake. Mabuti ba? Oh loh.
Iya, gabi tulang. Jadi Sony mah. Oh, lo tulang ada Ada so. yang gabi, ada yang gabi. Gabi tulang, ada yang gabi tulang. Asal mah ada yang gabi. Oh, lo tulang. Jadi Sony mah. Jadi bere dok baru. Bunga cempaka, bunga melati. Kemanapun melangkah, Tuhan memberkati. Baik gudang nak. Salvahian, Majesty.
Jesus no partano batoani Coroni sale lenai Hallelujah. Yes, thank you. Sorry. Nang robe hali susumi Tuhan maparlinggo mani Tuhan pasonang molumi Tuhan maparlinggo mani Ay Jesus dapat tanah batoani Ikanoon di ngoluan Ay Jesus dapat tanah batoani Koroni salelenai Oh Jesus partahanaki Say homa parlinggo maki Pai masontos hosaki Say homa parlinggo maki Ay Jesus dapat tanah batoani Ikanoon di ngoluan Ay Jesus dapat tanah batoani Koroni salelenai Hallelujah. Sopama Jehovah di Batata Amin haleluya Sigong langitan noon rodi isinan Amin haleluya Beta hitalau marsinggang tujolona Amin haleluya Nasokal jalana badia do Jehovah Amin haleluya Edehon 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 amin haleluya Puji ma Jehovah de Batata Amin haleluya Para si rohana sumurung do ibana Amin haleluya Daedehon ma gorni de Batata Amin haleluya Alani dengani basara do tuhita Amin haleluya Edehon amin haleluya Edehon amin haleluya Oras Gabi wang baru gabi. Walau tung sonang ipenaking sobak ni hum nami, siu nami akka bahopum, berem ibe berem, las marohani dia tulang dari makolit tami. Alai tanya kau kamu tujulan dari on, asalam sangapa wen nami akka tulang nami, asal hono nami hatanina betua, tahun ni sabalo dihabangi liang oras metong dia tulang ima jalo, tuga dana mari hami akka kelengun nama kalian, siluk boti mami tulang. Gabi jala horas di raja ni ang baru nami. Asa hupasi asa si kopiamu torta ulot tasadarion, nomma tulang na puratir nami, asa tiar matong anak pinubus ni tordimi tujulanon, tiar nang hamu akka hula nami tulang nami, na manogu anak pinubus ni tordimi, soni mahata nami tulang. Gabi ma di raja nang baru nami. Jadi songoni ma di awang baru. Gabi tulang gabi. Ada nga satu hami, sangat pinasa muna, nai popoma, ima iboru do tibere nami, butongan ibagas muna. Gabi tulang. Jadi songoni ma di hamur yang baru nami, ada nga 10 lauta di basa tikion, ima namang gara nagok kamuna, tu saluhudna raja ula muna tarlumo ima, tu raja ni ula muna ima mereka majutak. Moro tanyang nami sian, ima tulang muna, amang baru. Tayang nami tu boru do pere nami. Dia ka ulaon na sadarion. Ima dia diari na ringkan di ulon nauli. Naung kita patupa di basa tikion. Molohay marga gomos martanya tu ambat de bata. Ang giat magabe keluarga nago dame ima iboru ibere nami. Gabi tulang gabi. Marhite yang baru. Saluhutna. Yakka ulaon na pinaputaw bata. Dia akan marula baru. Talumoy ma dia akan marungat tubu.
suang songoni mang yakar jani boru songoni mang diakar jani dong sauta asa songon hatan si dua tua dokonong baru sikop saluhutna yakaulat tahun dangaran igugutta asa songon hatan dua tua silanang uruk-uruk silanang toba dana dangarong namarong tungut sude nama godang marlas ni roha marhitei amang baru neng papon mahami ima ibu runam ibere nami asa songon hatan dua dua honon sa ni solu satu perteni tiga ras dung satu bawa pok kami iboru do ibere nami saat mat banggabian saat menang keperatan songon ima dia mong baru asa songon hatan dua dohonon ang baru di tengah-tengah ni keluarga muna tubuh lala tubuh si korung di lawan perbatua tubuh anak do boru ma iboru do ibere nami do gatta mayatong sarunga tua mari tengong baru asata hau gara-gara pasakitan sakius horas ma ibere nami do boru nami namka parumah tangkaon totong mari pasu-pasu tuat Yesus arani tang benang mutulang ay marbulak-bulak lagi ay marbulak-bulak ma ay nai majula set tabu-tabu sudah hata pasu hata poda na pinasat ni raja ni hula-hula raja ni dong aku tak raja ni dong tubuh suang yang raja ni boru apa mu namai ma tulang kita matulang gedang dia mau raja ni boru nami amang nama nami asa nai popo mahami iboru ibere nami asa mopok kana ulah dengkan bana mang musik na partusi mengarada ita gabe amang gabe Setialah sampai mati seperti Tuhan Yesus. Setialah sampai mati, haleluya. Apakah jawabanmu untuk kasih setianya? Setialah, setialah sampai mati. Berdoalah sampai mati seperti Tuhan Yesus. Berdoalah sampai mati, haleluya. Perlojo mau oh Tuhan, Tuhan bilang silang ni Mahido ausiako asini roha Alaria Tuhan Darbai nasona Sogo tijolo Dihasona Tijolo dia sonata sahat bisolu sai sahat ma jatuh boteata lele kita mengolu sai sahat ma tumpar horas ada horas ma tutu adina la modo oh hasian ita rumah todi ma Angan saya roa. Bahasa suami. Rumah todi ma. Rumah todi. Iya jadi songoni mari kita ke bona suhut peparan dupui si raja si tepang si tanggal segaling mani urci uruk asa unang palilikuy na rohan nami tulang taor raja isi majuta marpagilo mahami di kita salut na molo ulos marhusor ijawu mando tapati posate iya kan ijawu nongi sakatop kita ido adong na naikot pasato di son ido piga halak asetoriya mulai kita naik ikuton kalau menjauh pati posi asetorijo
Oh, boy. Boy. Dipakai lah. Ya, jadi hui to nami baru nami ake. Di pangidohon hula-hulat majutat asa buin nang sida no marsi pangaro di son. Menarik kok usingi percaya kamu dah. Ya, isi haro naik koriko neng ido iya akan neng ngah per ido Allah marang soni betaw baik kan. Rasa kamu rasa suhut. Kita dapat mendengar tubuh katon ulus serbang. Ulus transit sadari. Allah. Roh taro roh. Wah soni baik kak. Itu paleani maka dui huburute. Allah. Soalnya dong waktu pun nami naik hutahun. Tapasa ulus tong sadari. Iya, soni maka akaburutai naneng borhata iwarit komula sonai torpalle amma tuna sida dan lipas pasi asasi kopi take akalai akabere nawi kan dos marohatai jadi songoni madi dihita molo ulos marhusor ijau mano tapadi pasi oleh sumai ya hudul meta tulang asa tau duti jadi ya, di somai hita ka peparan upi asuhuton. Ima ke. Allah. Jadi bolo di Tapangido nak kaning bolo lo serbang di bagis yang baru tadi pasang akar kotubuna. Lasi dulu nasi dah ke. Jadi sonari buang. Anggia, bain. Ulos turun sadari 2,5 ke. Baru.